Akulu amene wawa ndi akuba komano kuba kwake kopitira nawo ku sukulu ali choyambirira ali ndi bachelor's degree mu information and communication technology komanso ali ndi diploma mu zopanga hacking ndithu topanga hack afunika nuko ka computer ka chani yes ndi akuluwa akhalako abera anthu maabera munjira zosiyanasiyana mwachitsanzo anapita pa shop ina kukagula mabatire a galimoto okwana andrama zokwana 700,000 munthu uja kumulipira kudzera ku banki komano kuntumizira message ngati kuti message yachoka ku banki right khanga kuti message yachoka ku banki komano message yo ili yabodza. Akuluwa atachoka mpamene muno wake amazazindikira leta aone kuti ndalama munthu uja wandibera wakhala kupanga za ukathializi kwa nthawi yayitali nangasi akuzidziwa bwinobwino mamaster nde anapita anali ku lodge ina imene anagonako kwa 10 days kumene apolisi akampezera kuti kumeneko komano ampeza kuti 10 days yonseyo sanalipireko moti kuli bill yothamangira 1 million malawi kwacha kotero atamugwira anthu ambiri anamuzindikira kuti singathiyale uja uyu simbava ijayi ndezi mwana chita anthu nkayamba nokumuvula zovala poganizira kuti iyeyu zovalazo mina sanachitaso kuba etu nde amene dzina lake ndi Lovemore Chikopa nyamata opsa kwambiri sajeka tumatoajeka penepo. Anyway guys, thank you so much. Malawian Cameras.